Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qauluhu dzurrah la yumkinu an tushtara minal amwali bil kasrah. Fal Qur'anul Karimu fihi hidayatun ghurrah wa 'idhatan mughaffarah liman kana yarjullaha wal akhirah. Wa salatuhu ta'ala wa salamuhu ala sayyidina Muhammadin zi khisalin 'atirah wa uswatin bahirah wa ala alihi wa sahbihil bararah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Faqala ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa iza massal insana dzurrun da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima. Falamma kasyafna anhu dzurra marra ka'an lam yad'una ila dzurrin massah. Wa qala an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Allahumma lakal hamdu kulluh, la qabidha lima basatta, wa la basita lima qabadta, wa la hadiya liman adlalta, wa la mudilla liman hadaita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la mani'a lima a'taita, wa la muqarriba lima ba'adta, wa la muba'ida lima qarrabta. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqik. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazana sahla idza syi'ta. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallah rabbil arsyil azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Marilah di awal langkah yang pertama kita selalu memuji kepada satu zat yang selalu terpuji tanpa harus dipuja. Satu zat yang senantiasa agung tanpa harus disanjung. Dialah Allah Azza wa Jalla, yang mana oleh Allah hingga nibak detik yang mulia nyoe mantong neupeusampoe keupada geutanyoe saboh dan dua boh lafah sapo treuk. Dalam harapan dan impian, nikmat lafah nyang mantong Allah peusinggah keupada geutanyoe, beujeuet kheueh sibagai pangkai, beujeuet kheueh sibagai modal untuk tatuboh desya geutanyoe deungon Allah dan tatuboh desya geutanyoe di antara sesama. Berbicara desya sama dengan kita sedang berbicara salah satu malapetaka besar dalam kehidupan. Kenapa demikian? Karena hana jareueng lé geutanyoe lam udeb nyoe. Uroe demi uroe nyang geutanyoe lewati, jam demi jam nyang geutanyoe jalani, kita ingin kepada ketenangan, kita ingin kepada kedamaian. Yang kita cari adalah kebahagiaan, tapi yang kita dapatkan adalah kesengsaraan. Nyang padahai kehidupan geutanyoe watée tapareksa, bahkan watée dikalon lé gob, gob seuakan-akan hana alasan susah tanyoe lam udeb nyoe. Berbicara masalah harta, terkadang berlimpah ruah sajan geutanyoe. Berbicara tentang jabatan, kita hampir muak dengan pujian orang. Tapi kenapa jiwa dan perasaan tidak pernah merasa tenang? Jawabannya tidak lain dan tidak bukan, benang merahnya adalah dosa yang telah kita lakukan. Karena lé geutanyoe lam udeb nyoe, nyang tamita adalah kesuksesan. Bahasa kitabnya sa'adah. Yang kita benci adalah kegagalan atau kecelakaan, bahasa kitabnya syakawah. Yang namun sesuatu yang kita idam-idamkan jarang menjadi kenyataan. Sesuatu yang kita benci selalu datang di hadapan geutanyoe. Kenapa demikian? Penyebabnya adalah dosa geutanyoe. Pakon meunan? Karena Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, "Alamatus syakawati arba'atun, nisyanuz zunubil madiyah wa hiya indallahil mahfuzah, wa zikrul hasanatil madiyah wa lam yadri aqubilat am ruddat, wa nadharuhu ila man dunahu fid din, wa nadharuhu ila man fauqahu fid dunya, yaqulullah aradtuhu wa lam yaridni fataraktuh." Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Lewat hadis tersebut, kita bisa mendeteksi atau introspeksi diri, apa penyebab kesusahan nyang na bak geutanyoe dalam kehidupan nyoe. Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, tanda ureuëng ceulaka na peuet macam. Makna ceulaka uroe akhirat asoe neuraka Jahannam, naudzubillah, bék roh geutanyoe. Aci lé geutanyoe malam nyoe siat tacikalon salah saboh peuet boh tanda nyoe na bak geutanyoe atawa hana. Bila memang hana, alhamdulillah, tapi bila seandainya na salah satu peuet boh tanda nyoe bak geutanyoe, nyoe dari malam nyoe lé geutanyoe tailah daya untuk tapinah tanda nyoe. Tanda nyang peurtama ureuëng nyang ceulaka yaitu nisyanuz zunubil madiyah wa hiya indallahil mahfuzah. Manusia nyang peurtama nyang tergolong dalam manusia nyang gagal, itulah manusia yang telah melakukan dosa dan ia lupa terhadap dosa yang telah ia lakukan. Yang padahal sebelum ia bertaubat, sampai kapan pun hingga hari akhirat, dosa itu tetap masih tercatat rapi dalam bukunya para malaikat. Berbicara dosa sama dengan kita sedang berbicara satu hal yang lumrah dalam kehidupan geutanyoe. Uroe-uroe nyang geutanyoe jalani nyoe tidak luput daripada dosa. Karena kita hidup dalam bermasyarakat. Kita seorang masyarakat biasa, tentu kita akan berhadapan dengan masyarakat lainnya. Dalam perjalanan udeb geutanyoe terkadang ada tutur kata geutanyoe nyang jeuet keu teupeh perasaan gob. Na sikrek dua perbuatan geutanyoe nyang jeuet keu sakét badan gob. Itu merupakan dosa bagi geutanyoe. Juga demikian, kita dilahirkan ke alam dunia ini, yaitu menjadi seorang anak. Yang namanya seorang anak, dia punya ibu dan punya ayah. Tentu lé geutanyoe watée berhadapan dengan dua orang tua, juga kadang ada satu dua tutur kata geutanyoe nyang jeuet keu teupeh perasaan ureuëng nyan, itu merupakan dosa bagi geutanyoe. Juga demikian, terkadang na di antara geutanyoe nyang ka jeuet keu lakoe. Ada satu dua hal hak istri hana geutanyoe tunaikan, itu juga merupakan dosa bagi geutanyoe. Demikian juga ureuëng inong nyang ka jeuet keu peurumoh. Terkadang lé geutanyoe na silap kata, na silap bahasa, nyang mana dengan sikap dan tingkah laku geutanyoe, dapat menyakiti perasaan suami geutanyoe. Itu juga merupakan dosa. Lôn keuneuk tanyong bak droeneuh ureueng inong, dari phon uroe nyan sampoe lheueh neumeunikah sampoe uroe nyoe, kira-kira na tom peureunah neupeusakét até lakoe neuh? Na mi? Hana deuh su, hana. Antong pih hana, auliawati mandum gampông nyoe. Ai meunyoe bit hana, ngat taci peuglah kaôi ka, taimat kaôi ka. Nah, ka lheueh neulakée meuáh mi? Ka, pajan? Uroe raya uroe nyan. Dosa barô nyang lheueh uroe raya uroe nyan sampoe malam nyoe, pajan neulakée meuáh? Uroe raya ukeue. Pakon yakin that uroe raya ukeue, ka lheueh geu-SMS lé Malik Maut, lheueh uroe raya ukeue geujak. Lom, lom. Bék neupeutreb-peutreb. Tanyoe ureueng inong nyang ka jeuet keu peurumoh, dan tanyoe ureueng agam nyang ka jeuet keu lakoe, na bacut sapo dosa dalam membina rumah tangga. Memang masalah lam rumoh tangga nyan, nyan barang pasti, tidak usah diragukan. Pakon meunan, hai nan mantong rumoh tangga, meunyoe basa Aceh rumoh tangga nyan rumoh riyeuen, gohlom trok lam rumoh mantong ék bak riyeuen, teuntée hék lah. Nyang namun, payah beutateupeue lé geutanyoe, sebuah rumah tangga tak akan harmonis, sebuah rumah tangga tak akan akur bila seandainya lakoe dan peurumoh nyoe tidak didasari oleh ilmu agama. Meunyoe dalam membina rumah tangga nyan saling mengedepankan ego, hana tameumeurunoe-meurunoe saba, nyan rumoh tangga nyan kon baiti jannati, tapi rumoh tangga nyan baiti nari. Biasa nyang harapan ureuëng rumah tangga nyan kon baiti jannati, rumahku syurgaku. Tapi jai takalon ureuëng agam, até ka trok rumoh, ansang han geurumpok teubiet ladôm. Nyang seuharôh jih putra, tanyoe ureuëng agam tateubiet dari rumoh beungoh dak keurija hék. Tawoe siat nyan cot uroe rumoh atawa seupôt, reuncana takeuneuk istirahat, beudamai di rumoh. Tapi teunyata ureuëng agam ladôm até geuwoe keurija trok rumoh kon puléh hék, meutamah hék. Linto droeneuh mi na treb-treb geuduek i rumoh? Ha? Treb, ha? Treb. Mu gara-gara neulem, neuboh lem bak kursi, kan? Na neupeurati linto nyan, ladôm nyan hanjang geuwoe ka lé pura-pura trok telepon. Ka ihôi-hôi laén siat. Nyan neubaca suasana mi. Bila seandainya Abu Siak geutanyoe atau linto ureuëng droeneuh nyan jareueng ék geuduek i rumoh, pertanda itu ada masalah. Pat masalah nyan bisa jadi bak geutanyoe ureuëng inong. Jadi yang perlu digarisbawahi, masalah setelah berumah tangga itu adalah barang pasti. Bék teukeujot di geutanyoe. Nyoe tapeugah nyoe putra, yang pertama tolak ukur kepada ureuëng nyang gohlom meurumah tangga, bék that awai geucét langét. Yang kedua kepada ureuëng nyang ka lheueh beurumah tangga, bék putôh asa. Hai tanyoe kon biasa nyan meunyoe sigohlom nikah nyan ureuëng nyang geubayang nyang indah-indah dan nyang dipeuleumah juga nyang indah-indah. Neungieng calon dara barô deungon calon linto barô, nyan watée ban meuturi nyan linto barô ubena akai gét mandum peuleumah bak calon dara barô. I calon dara barô pih juga demikian. Ubena akai gét mandum peuleumah bak linto, ubena akai brok mandum tho. Jadi watée dudoe putra, lheueh meukawen barô meu'oh. Memang nyoe ya jih. Sidroe lakoe barô beutôi turi peurumoh, lheueh beurumah tangga. Sidroe peurumoh barô beutôi turi lakoe, juga lheueh beurumah tangga. Meunyoe lam masa meuturi, nyan mantong bahan olah-olah. Bagian tôb gasien peuleumah kaya, tôb hana lagak peuleumah tari. Maka putra, lé geutanyoe bék that tabayang sesuatu nyang indah sigohlom beurumah tangga, takot-takot lheueh beurumah tangga, nyan ata nyan hana tarumpok. Kon meunan pada keunyataan? Nyoe kalon. Até sidroe ureuëng agam meuturi ngon ureuëng inong. Nyoe kon peungalaman. Hai lôn mantong muda, teuntée ngon awak muda-muda cit. Cuman teuh hai toh jak meujan-jan keucoplosan, bahasa awak nyoe ureuëng curhat bak geutanyoe. Teuka uroe nyoe ka meungeuluh, ka ini, ka itu. Kiban na peugah tameudoa beujroh bak Allah Taala si memang nyan jodoh. Nyan ureuëng agam watée teungoh meuturi ngon ureuëng inong hana éh malah. I teungoh 5 suboh SMS lé si inong, bai teungoh 5 suboh nyan langsong balah SMS. Teunyang lé si inong, "Lagi ngapain, Bang?" Ibalah SMS teungoh 5 suboh, "Baru siap salat tahajud." Ai, ipeugah lé si inong. Teubayang lé calon dara barô, "Gét that paih meunyoe nyoe calon imamku. Nyoe aneuëk ku singoh mandum jeuet keu ulama." Nyan nyang meugamba lam ulée dara barô. Pakon? I teungoh 5 suboh SMS, ipeugah baru siap salat tahajud. Ék nyoe, wallahu a'lam. Kadang teungoh iweng chip. Buet hana deuh, mantong jeuet teumeungeut. I sidroe ureuëng inong pih ladôm nyan na nyang brat beu-oi. Na ladôm aneuk inong brat beu-oi. Dimna brat beu-oi, ijih poh 9 beungoh nyan barô ilipat ija limbot droe. Ibeudôh éh bagi ai teungoh 9. Poh 9 barô ilipat ija limbot droe. Nyan meunyoe teungoh masa meuturi, itanyong lé si agam, "Lagi ngapain, Dek?" Ipeugah, "Baru siap salat, lagi di dapur bantu mama masak." Nyan padahai putra, teungoh meuturi hana éh, nyang keujeuet jaga poh 6 suboh. Ibayang lé linto barô, meunyoe poh 6 suboh ka imagun, ka timang nyoe dara barô teuh. Lheueh tameukawen ka han le meu-15 kilo iék asoe teuh. Pakon? Bu beungoh awai-awai. Teunyata até ka trok bak keunyataan, nyan kadang bu beungoh poh 11 atawa poh 1 leuhô. Keu masalah wajah, keu masalah peue laén, nyan teungoh masa meuturi mandum nampak indah. Pakon mandum nampak indah? Seubab inan na campur tangan Iblih. Tanyoe watée gohlom nikah nyan mandum ipeulagak lé Iblih. Até ka lheueh nikah ka bosan, pakon? Ka iwéh Iblih. Nyan na ladôm calon linto, calon dara barô, lheueh itam bunthok lom. Itanyong lé ngon, "Ka na calon nikah ka?" Itanyong toh, "Si pulan jih." Ipeugah lé ngon, "Nyan ka seb ka seumiké kah nyan calon keuh. Bék singoh siminggu lheueh nikah ka mita laén." Ka seb. Tanyong calon linto bak ngon, "Pakon ka peugah meunan?" "Hai cit ka nyang tiga treuk lé, meunyoe model nyan calon peurumoh nyan takot aneuëk-aneuëk keuh singoh seurangan jantong." Itanyong pakon meunan, "Meunyoe jaga aneuëk keu poh 2 malam, nyan ma ipike hantu, cit ka pike tiga treuk lé." Dimnan ureuëng peuyakin geutanyoe, tapi meunyoe trok peurasaan galak, ka na campur tangan Iblis, tanyoe hana meurumpok deungoe. Putra ijaweueb lé calon linto bak ngon, "Ilôn teutab nyan dara barô adak barangkaban barangkapue sipadé éh han lé kusée." Meunan cit, meunyoe calon dara barô nyan agak krempeng, brat that peujuet, krempeng nyan u ateueh peujuet, u ateueh langsing. Peugah lé ngon, "Bék nyan hai calon dara barô, keu nyan takot-takot nyan singoh barangkaho kajak, lheueh ka peuék jih payah kaba taloe ka ikat jih bak keuieng bék ipupot lé angén." Bak calon linto meunyoe ka galak, meunyoe ka cinta, teutab juga hai geuté, ipeugah bak ngon. Kah hana ka teu'oh ngieng ureueng inong. Nyan dara barô lôn nyan kon krempeng, tapi jih memang nyan teulalu lansing that, langka that lam donya model nyan. Lam kawan 100 nyang keu jih saboh nyang kurumpok. Teutab han geuté. Juga demikian, meunyoe na calon dara barô nyan nyang mata agak juléng bacut, nyan bak calon linto hana deuh juléng nyan juléng. Tapi putra ipeugah bak ngon, "Kangieng dara barô lôn kiban lagak. Mata sayu memang jih keuturonan Cina," ipeugah. Nyan ipoles mandum yola. Nyang peureulée takeuneuk peugah putra, bék teukeujot geutanyoe. Tamita calon kiban nyang gatu lagée agama. Memang kecantikan itu bukan hal nomor satu. Nyang namun putra, bék sampai lé geutanyoe taberangan-angan, tabayangkan sesuatu yang indah, tapi pada kenyataan lheueh berkeluarga, nyan ata nyan hana tarumpok. Pakon? Sebab nyan adalah hal nyang lumrah dalam kehidupan geutanyoe. Nyang peureulée takeuneuk peugah, seubeutôi jih masalah nyang lam rumoh tangga nyan, nyan mandum seuleusai. Nyang peunteng putra, beusama tameusaba-saba, beusama tameupeuteun-peuteun ego. Meunyoe tapeutajo-tajo, sampai kapan pun han seuleusai masalah lam rumoh tangga. Hampir ada rumah tangga yang setiap hari punya masalah. Meunyoe ureuëng tuha awai geuumpamakan masalah lam rumoh tangga nyan cit ata le, persis lagée teupeh aweuek ngon beulangong. Na neukalon ureuëng goreng mi, ureuëng meunyoe peureulée mi goreng beumasak, nyan watée geugoreng teutab wajéb teupeh aweuek ngon beulangong. Meuhan, han masak mi, mi hana teupeh aweuek ngon beulangong. Itanyoe juga demikian, han meurumpok keubeunaran lam rumoh tangga bila seandainya hana beda pendapat kadang antara sidroe mak, sidroe lakoe deungon sidroe peurumoh. Cuman tajaga sagai. Aweuek nyang teupeh ngon beulangong nyan bék brat-brat that teupeh. Bék sampai patah aweuek ruhueng beubeulangong. Nyan masalah sagai. Linto droe neumi. Até geupeugah haba. Na tom mi nyan jeuet teupeh peurasaan droe, na gata geupeugah haba lakoe droe di rumoh. Ha, yub tenda nyang ka lheueh kawen meugohlom. Ka. Ai mi neujaweueb nyoe, neujaweueb beubeutôi, bék neuseumeungeut. Meusti meunoe kan, ngat datang style bacut, nah. Ngat datang style bacut. Bék treuk keuneuk seuôt na, takot geutanda droe, geudhôt treuk u rumoh. Han mi. Kiban mi, leumbut geupeugah haba lakoe droe di rumoh, atawa gata ngon droe? Meujan-jan leumbut. Meujan-jan gata. Soe le? Le gata, le gata ngon leumbut. Meunurot angén, eh? Meunurot angén. Mai droeneuh ureueng inong kadang dari droeneuh phon nyan, gata-gata hingga jeuet keu sakét até ureueng agam. Tanyoe na tom gata ngon lakoe teuh. Na tom mi gata ngon lakoe? Hana? Na pih. Neumeulagak-lagak peugah haba lam rumoh tangga. Majih tanyoe meunyoe tapeulaku kon malée teuh. Malée ngon babah teuh, malée ngon peurasaan teuh, pakon? Seubab ata beutôi. Nyoe neukalon. Meujan-jan na takalon. Sidroe peurumoh meunyoe ipeugah haba ngon lakoe droe, lagée ipeugah haba ngon kaméng, meunan ju meukaleuh meujan-jan. Tapi watée ipeugah haba ngon lakoe gob, hai dong teutel pih bahasa. Juga demikian, kadang sidroe lakoe watée ipeugah haba ngon peurumoh droe, lagée ipeugah haba ngon manok jih, meukaleuh. Tapi watée ngon peurumoh gob cukôp leumbut, hai dong teutel pih bahasa. Nyan na mi neupeurasa nyan droeneuh. Na? Na. Ureueng inong rayeuk that cemburu. Ya. Bék meulaén kansang hana sayang kah? Padahai keu. Jadi meunyoe taneuk tanyong, pakon itanyoe meunyoe ngon lakoe droe teuh jareueng tameuleumbut-leumbut? Jareueng tameupeugah haba sopan-sopan. Jawaban jih karena dihalang oleh Iblis. Sabab meunyoe sidroe peurumoh ipeugah haba gét, ipeugah haba leumbut, watée jipeugah haba jeuet keu seunang até lakoe, nyan meurumpok pahala bak Allah Taala. Malaikat i langét sabe-sabe geulakée rahmat keupada ureueng inong nyang peuseunang até lakoe. Iblih nyang keunyan nyang hitem. Itanyoe lakoe juga demikian. Meunyoe tapeugah haba leumah leumbut deungon peurumoh teuh, tapeuseunang até peurumoh teuh, Nyan malaikat nyang na i langét juga neulakée rahmat keupada geutanyoe ureuëng agam. Maka jih putra, tailah daya nyatanya ngat udeb suasana harmonis lam rumoh tangga. Idroeneuh mi soe neuhôi geulakoe di rumoh? Darling. Soe? Darling, my honey, putra, putra, pangeran hôi putra. Hana lé, hana lé neuhôi-hôi nyan. Ni, jameun tiban meuturi pangeran, darling, my honey, hana soe-soe dum. Pakon até lheueh nikah hana lé bahasa-bahasa model nyan? Nyang seuharôh jih putra, bahasa model nyan memang lheueh nikah tapakai jih. Ya hai, meunyoe barakon neuhôi, neuhôi keu abu, toh neuhôi lé neuhôi keu lakoe nyoe. Ya tiga mah. Neubalek tiga-tiga nyoe. Neubalek tiga-tiga bahasa-bahasa beulaga. Nyan meunyoe neuhôi darling hana geuteupeue arti, neuboh arti. Meusé droeneuh pih tan teupeue, kon na nyak dara ni rumoh, awak nyan teupeue lé nyoe bahasa nyan. Neutanyong. Bèk teuh salah geupike lé abu, neuhôi darling geupike neukheun gobnyan. Kan treuk ka keunong ngon meurumpok tanpa pre hana peue-peue ka. Itanyoe ureueng agam juga teusetel. Neuhôi sigoe-goe keu peurumoh beulaga. Neuhôi putri salju kan jeuet. Hai nyoe ngat udeb suasana, nyoe tapeugah haba sang mayang pura-pura. Putra, nyan memang sesuatu suasana yang perlu dihidupkan dalam kehidupan. Seuring karu lam rumoh tangga kan bak salah bahasa tu. Salah bahasa, salah raut wajah. Pakon ata nyan? Yang pertama, sumber phon gara-gara lakoe hana ileumèe agama, peurumoh juga hana ileumèe agama. Nyoe tanyoe peurumoh taci meurunoe tueng até lakoe, tanyoe lakoe juga tameurunoe tueng até peurumoh. Iji nyang peunteng lam rumoh tangga nyan putra neupeugah beuteusampaikan bahasa jeuet taolah, hana meusti ngon gasa jeuet teusampaikan maksud. Nyoe ku contoh. Meusé teukeudi, idroeneuh ureueng agam hék neuwoe jak keureuja. Cok uroe ka neuwoe u rumoh reuncana nak pajoh bu. Teunyata nyan kuah nyang geutagun lé ma sinyak droeneuh uroe nyan masen kuah nyan. Até neurasa nyoe kuah meuri mata neumeupet siteungoh. Ka jiteupeue nyan kuah masen. Dan lé ureueng inong nyan geuteupeue, kuah nyan nyang geutagun nyan memang masen, cuman putra ka teulanjur geuboh sira, hana lé geutamah ié, meunyo bi geutamah ié han meunyoe-meunyoe malah. Pakon man sampe nyan, putra teulanjur geuboh sira? Sebab keusibukan ureueng inong di rumoh juga harôh tamaklum nyan. Kadang nyan poh 9 beungoh ka geurah pingan, poh 10 ka geurah ija, teungoh geurah ija ka ipoh adoe lé aduen jih. Óh lheueh nyan teungoh geupeubla adoe ngon aduen ka trok jamé. Teungoh-teungoh nyan geupeugah haba ngon jamé ka teuingat geumagun. Teungoh-teungoh geumagun ka gohlom geuadée ija, ka teuingat ka geuplueng bak adée ija. Sira keuneuk boh lam kuah reuncana geuteumok saboh sendok, roh meuteumok saboh aweuek. Kon ka masen kuah. Até tarasa lé geutanyoe meuri payah tapet mata siteungoh. Geutanyong lé ureueng inong droe di rumoh. Nyan geupura-pura tanyong si ureueng inong ka kai droe. Kiban Abu yuem kuah cok uroe nyoe na mangat. Na tom mi keujadian meunan i rumoh droeneuh? Nah, até neutanyong na mangat nyan kiban geuh kira-kira? Nyang ka-ka? Idroe ureueng agam kiban neuseuôt nyan, meunyoe geutanyong lé ureueng inong, ka teupeue kuah nyan masen, geutanyong lé ureueng inong, "Kiban Abu, na mangat kuah cok uroe nyoe?" Kiban neuseuôt? Masen neuseuôt laju. Tasetel bahasa bacut. Meunyoe geutanyong, "Kiban Abu, na mangat kuah cok uroe nyoe?" Tajaweueb, "Kuah cok uroe nyoe mangat, tapi leubeh mangat meunyoe sira tapeukureueng bacut treuk." Nyan taneuk peugah kuah masen kah? Idroeneuh ureueng inong meunyoe meunan geujaweueb lé ureueng agam, na teupeh neuh? Hana. Jadi nyan bak droe teuh mandum jih. Meunyoe tameupeutimang-peutimang ego, nyan sigoe ipo dara barô ngon beulangong geudeh u likot moh. Hai meusti bak tanyong, na masen kuah cok uroe nyoe, na mangat Abu kuah cok uroe nyoe. Nyoe kuah ka tagun, ka cok ka ngon keudroe keuh. Nyang geujaweueb lé ureueng agam. Nyan ureueng inong sambui laju. Oh, meunyoe hana mangat ata kée tagun, neujak u dapu, pat na beulangong, dapu luwah neumagun keudroe. Nyan meunyo tanyoe ureueng inong meunan taseuôt, ureueng agam hana reuncana geureugam boh soh, tapi meureugam keudroe. Ya, meureugam keudroe, rapat meureugam, nyan taculok lam ié hai tamong ié lam ruweueng nyoe. Jadi putra, nyan tasetel nyan. Keupeue mangat bertahan lama rumah tangga geutanyoe dan ngat udeb suasana harmonis lam rumah tangga geutanyoe. Nyang peureulée takeuneuk peugah, tanyoe lam udeb nyoe jai that desya nyang ka lheueh tapeubuet. Meunyoe desya nyan gohlom tataubat, nyan desya nyan mantong teucatat dalam buku para malaikat sampai uroe akhirat. Penyebab keususahan geutanyoe dalam udeb nyoe tidak lain, penyebabnya adalah semata-mata desya nyang ka lheueh geutanyoe lakukan. Maka oleh karenanya, tailah daya taberusaha deungon nikmat nyang mantong neubi lé Allah keupada geutanyoe, nyan nikmat nyan bék tasia-siakan, tapeurgunakan untuk bertaubat kepada Allah dan bertaubat di antara sesama. Selanjutnya, selawat bertangkai salam marilah sama-sama geutanyoe alamatkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan berkat sebab kehadirannya ke alam dunia ini ada saya, ada Anda, ada kita semua. Tanpa kehadirannya ke alam dunia ini, tidak ada saya, tidak ada Anda, tidak ada kita semua. Kenapa demikian? Karena Allah Ta'ala neupeugah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, la khalaqtu syai'a." Bila seandainya bukan karena engkau Muhammad, sungguh aku tidak mau menciptakan segala sesuatu yang telah aku ciptakan. Nyoe mi geutanyoe peureulée tateupeue ata nyoe banbandum. Seberapa besar jasa Nabi Muhammad terhadap geutanyoe, dan seberapa besar peran Nabi Muhammad dalam kehidupan geutanyoe, baik kehidupan dunia, lebih-lebih di kehidupan akhirat. Tanyoe mi dengan sebab lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perlu bersyukur dan wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon? Karena kelahirannya Nabi Muhammad merupakan salah satu nikmat terbesar dalam kehidupan geutanyoe. Dan dengan berkat kehadirannya Nabi Muhammad, tanyoe umat terangkat derajat, baik ureueng agam maupun ureueng inong. Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng inong, tanyoe iék pangkat lheueh Nabi Muhammad neuangkat menjadi rasul. Tanyoe ureueng inong geupeumulia lé Allah Ta'ala dan dipeumulia lé donya. Sesudah Nabi Muhammad dilahirkan dan diangkat menjadi rasul. Watée takalon sejarah kehidupan ureueng inong di masa jahiliyah, ureueng inong memang hana yum. Kehadiran ureueng inong hanya semata-mata dilahirkan untuk melahirkan. Ureueng inong nyan dijadikan sebagai pabrik, hanya alat untuk pemuas nafsu. Tapi uroe nyoe geutanyoe ureueng inong, walau ata nyan kon harga, tapi geutanyoe ureueng inong ka meuyum dalam pandangan dunia, juga dalam pandangan manusia. Neukalon, watée masa jahiliyah ureueng inong nyan memang beutôi-beutôi hana yum. Tapi uroe nyoe geutanyoe bak keunyataan walau nyan kon harga, na di antara geutanyoe nyang ladôm lapan mayam, na nyang ladôm 12 mayam, na nyang ladôm 15 mayam, 20 mayam, na nyang 40 mayam tanyoe ureueng inong. Pat iteubiet 40 mayam nyan? Meunyoe simayam 2 juta, 40 kali 2, 80 juta, walau nyan kon harga. Nyan alat untuk peumulia ureueng inong. Nyang peureulée takeuneuk peugah, pakon geutanyoe ureueng inong geutanyoe uroe nyoe, watée geuneuk pakék, geuneuk meukawen lé sidroe ureueng agam, tanyoe ureueng inong geuba mahar, geuba jeulamé sebagai alat untuk geupeumulia geutanyoe. Pakon na mulia nyan? Jawabannya gara-gara keulahiran sesudah Allah neupeulahé Nabi Muhammad dan Nabi Muhammad neuangkat menjadi rasul. Itu dalam pandangan dunia. Dalam pandangan akhirat, awai ureueng inong hana yum. Tapi sesudah Nabi Muhammad dilahirkan dan Nabi Muhammad diangkat menjadi rasul, langsung ureueng inong terangkat derajatnya lebih tinggi. Karena Rasulullah neupeugah, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga itu berada di bawah telapak kaki ibu. Sehebat apapun seorang anak, baik dia gubernur, baik dia presiden, walau dia seorang raja, dia mulia di mata rakyatnya, tapi dibandingkan dia dengan ibunya, lebih mulia ibunya. Nyan neukalon mi, pangkat geutanyoe neuangkat lé Rasulullah, lé lahé Rasulullah. Dari phon geutanyoe hana yuem, lé lahé Rasulullah, tanyoe dijadikan orang nomor satu dalam kehidupan seorang anak. Karena yang namanya sidroe aneuk pasti na mak. Adak barangkaban that hebat sidroe aneuk, tapi putra dibandingkan dengan mak aneuk nyan, tetap leubeh mulia dan leubeh hebat ibunya keubanding dengan anaknya. Maka oleh karenanya, sangat lé geutanyoe bersyukur dengan kehadiran Rasulullah. Berbicara tentang cinta dan kasih sayang Nabi Muhammad kepada geutanyoe, nyan juga luar biasa. Watée Rasulullah ban lahé u alam donya nyoe, Rasulullah gohlom jeuet neupeugah haba. Tapi bak saat nyan Allah Taala neubi izin kepada Nabi Muhammad untuk mengucapkan sepatah dua patah kata. Kata yang pertama Rasulullah ucapkan di saat Rasulullah hadir ke alam dunia ini, Rasulullah tidak memanggil ibunya tercinta Aminah. Rasulullah tidak memanggil ayahnya tercinta Abdullah. Rasulullah tidak memanggil kakeknya tercinta. Tapi yang terucap di bibirnya yang mulia, "Ummati, ummati, ummati." Ban lahé Rasulullah u alam donya nyoe, nyang neupanggil lé Rasulullah adalah, "Ummati, ummatku, ummatku." Juga demikian, menjelang ajal, di saat Rasulullah ingin menghadap Allah Subhanahu wa Taala, Rasulullah ingin berpisah daripada alam dunia. Kata-kata yang terakhir Rasulullah ucapkan, tidak Rasulullah mempertanyakan, "Bagaimana nasib putriku tercinta Siti Fatimah bila aku telah tiada di alam dunia ini? Bagaimana nasib istriku tersayang Siti Aisyah bila seandainya aku tidak lagi di alam dunia ini?" Rasulullah tidak mempertanyakan keluarga. Tapi yang Rasulullah ucapkan di saat Rasulullah menjelang ajal, "Kaifa ummati, kaifa ummati, kaifa ummati?" Wahai Jibril, bila seandainya aku pergi menghadap Allah, bagaimana nasib umatku? Juga demikian, singoh uroe akhirat, watée lheueh kiamat ka geuyueb sangkakala nyang keudua, ubena manusia mandum neubangkitkan daripada alam kubur. Nyan bak saat nyan, manusia nyang lumboi sa neuseutôt lé Allah Taala bak malaikat Jibril, itulah Nabi Muhammad. Lheueh neuyueb sangkakala nyang keudua, neupeugah lé Allah Taala malaikat Jibril, "Jibril, pergilah ke syurga, ambillah pakaian syurga yang sudah lama aku siapkan kepada kekasihku Muhammad, dan carilah ia di mana makbarahnya." Watée malaikat Jibril trok bak makbarah Rasulullah, watée neupugoe Rasulullah, Rasulullah ban neubeudôh daripada alam kubur. Rasulullah padahai ka treb hana meurumpok ngon keuluwarga. Rasulullah ka treb hana meurumpok ngon aneuk Siti Fatimah. Rasulullah ka treb hana meurumpok ngon peurumoh Siti Aisyah. Tapi watée phon Rasulullah bangkit daripada alam kubur, Rasulullah tidak mempertanyakan istrinya, tidak mempertanyakan anaknya. Yang Rasulullah tanyakan pada malaikat Jibril pada pertama kali, "Aina ummati ya Jibril? Aina ummati ya Jibril?" Ban lahé Rasulullah geutanyong tanyoe umat. Watée Rasulullah keuneuk wafeuet, neutanyong kiban naseb geutanyoe umat. Watée Rasulullah neubangkét di uroe akhirat, Rasulullah juga mempertanyakan di mana geutanyoe umat. Sebegitu besar kasih sayang dan cinta Rasulullah kepada geutanyoe. Pertanyakan hari ini, ada berapa besar cinta dan kasih sayang geutanyoe terhadap Rasulullah? Nyoe jawaban na bak pribadi geutanyoe maséng-maséng. Kiban cara lé geutanyoe cinta kepada Rasulullah? Cara cinta kepada Rasulullah yaitu dengan cara tapeuudeb agama nyang ka neumé lé Rasulullah dan tabantu buet nyang neugalak oleh Rasulullah. Sebagaimana acara geutanyoe nibak malam nyoe. Malam nyoe geutanyoe menyangkut dengan memperingati hari lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya lé geutanyoe tairingi dengan santunan aneuk yatim. Semoga dengan buet nyang geutanyoe peubuet nyoe jeuet keu seubab ampôn dosa geutanyoe, dosa keuluwarga, dosa gurée dan dosa ureuëng syik geutanyoe banmandum. Amin ya rabbal alamin. Dan perbanyaklah berselawat kepada Rasulullah, mangat meutamah timoh rasa cinta dan rindu geutanyoe kepada Rasulullah. Selanjutnya, selawat bertangkai salam juga sama-sama geutanyoe alamatkan kepada para al dan sahabat beliau sekalian. Kata-kata rahmat dan keampunan saban sabe tameulakée bak Allah. Kiranya Allah beuneupeutroh kepada seluruh para alim ulama, baik ulama mutakaddimin maupun ulama mutaakhirin. Kata-kata ta'zim wa ikram lôn tuan yang pertama sekali kepada seluruh gurée-gurée lôn tuan yang na di tempat nyoe dan yang na di sekitar nyoe. Selanjutnya, yang terhormat Teungku Keuchik, yang mulia Teungku Imum beserta seluruh perangkat-perangkat lainnya. Istimewanya ta'zim wa ikram lôn tuan kepada seluruh para panitia, baik daripada kalangan ureuëng tuha maupun daripada kalangan ureuëng muda. Yang mana oleh mereka semua nibak malam nyoe telah menampakkan kepada kita bersama sampai di mana persatuan dan kesatuan mereka, sehingga mimbar yang begini indah, suasana yang begitu menyenangkan sudah nampak dan terasa oleh perasaan geutanyoe ban bandum. Itu semua adalah berkat persatuan dan kesatuan mereka. Yang namun bila seandainya mereka tidak mau bersatu, dalam artian centang perenang, suka bermain minyak di dalam air, pandai menggunting dalam lipatan, disersi keluar daripada persatuan, acara nibak malam nyoe tak akan pernah terwujud. Kenapa demikian? Karena maklumnya, apabila kita ingin kepada sebuah kemenangan, mesti harus didasari oleh sebuah kekuatan. Kita ingin kepada kekuatan, harus dilatarbelakangi oleh persatuan dan kesatuan. Kita ingin kepada persatuan dan kesatuan harus didasari oleh silaturahmi. Tanpa silaturahmi, persatuan dan kesatuan tak akan pernah lahir. Tanpa persatuan dan kesatuan, kekuatan tak akan pernah terwujud. Tanpa kekuatan, kemenangan ibarat daripada satu mimpi. Maka oleh karenanya, persatuan yang telah ada perlu dibina dan diorganisir. Pesan lôn tuan bacut bak para geutanyoe panitia dan seluruh masyarakat. Apabila lé geutanyoe ingin taneuk peubuet buet gét, watée tagak buet terkadang hana ramé nyang dukung, meuri dit ngon nyang tem seutôt, peusan lôn tuan bak para panitia, nyoe geutanyoe bék patah seumangat ngon gara-gara dit ureuëng dukung dan bék patah seumangat ngon gara-gara dit ngon. Pakon? Seubab beutateupeue lé geutanyoe, meunyoe bak buet gét tanyoe wajéb dit. Bak buet gét wajéb dit. Pakon meunan? Seubab meunyoe buet gét nyang tapeubuet, buet nyang geuridha lé Allah, buet nyang geucinta lé Rasulullah, tanyoe berarti sedang beribadah. Ureuëng nyang berbuat ibadat, janji Allah Taala akan neubalah deungon syurga. Syurga itu tempat hebat, bukan barang murah. Kalau memang syurga itu barang hebat, tentu manusia yang masuk syurga adalah manusia yang hebat-hebat. Nyoe kon meumakna lé geutanyoe, taklaim droe teuh watée geutanyoe tapeubuet keubaikan, tanyoe droe teuh pasti asoe syurga, kon taklaim droe teuh meunan. Tapi putra, beuna lam teukat, beuna lam keuyakinan geutanyoe, salah saboh tanda ureuëng asoe syurga, ureuëng geutem peubuet buet gét. Beutaingat, tanyoe nyang ibadat nyan reuncana neuneuk pasoe lam syurga oleh Allah Taala. Syurga nyan tempat hebat. Tentu orang yang masuk syurga mesti orang yang hebat-hebat. Ureuëng nyang hebat-hebat nyan hana ramé, Teungku. Ureuëng nyang hebat-hebat hana ramé, seubab meunyoe ramé hana jadi lé hebat. Bék ilée tapeugah keu tamong syurga, inoe lam donya mantong. Na teumpat nyang tadeungoe teumpat nyan mewah, istimewa dan berkualitas, yaitu hotel bintang lima. Na tam deungoe-deungoe mi hotel bintang lima? Na, padit malam sapo na neuéh kah? Pat tatupat, ha? Meunan tan. Bék ilée taéh meutatupat tan. Nyang takeuneuk peugah putra, meunyoe reutak-reutak geutanyoe bék ilée taneuéh lam hotel bintang lima nyan tatupat hana gét. Pakon? Sebab ka maklum bak pandangan dunia, hotel bintang lima itu tempat hebat. Teuntée ureuëng nyang meurumpok éh lam hotel bintang lima nyan juga orang hebat-hebat. Orang setara dengan konglomerat. Reutak-reutak geutanyoe pakon hana meurumpok éh inan, sabab inan hai teurimong péng siribée teungoh. Sewa hotel simalam nyan kadang trok 20, 30 juta simalam. Maka putra, sangat terbatas ureuëng nyang meurumpok tamong keunan. Nyang peureulée neupeugah putra, hotel bintang lima itu hebat dalam masa sementara. Meunyoe Allah Taala geuneuk panco dalam hitungan detik, bisa hilang. Bayangkan bagaimana syurga. Nyang keujeuet putra, ureuëng nyang tem jak bak keubaikan nyan meusti dit. Pakon? Kareuna ureuëng nyan calon asoe syeuruga. Meunyoe ka ramé-ramé nyan ureuëng jak bak keubaikan nyan, ka peurlu dipertanyakan. Gampông nyoe padub boh KK? Geuchik pat, padub boh KK gampông nyoe? Padub boh KK Teungku gampông nyoe? Padub? 300. 300 boh KK. Kali keupala ngon waka. Hai kali lakoe ngon peurumoh, 300, 600 droe ureuëng. Nyan bék tabileueng aneuëk ureuëng kan? Ha. Tabileueng lakoe ngon peurumoh, 600. Ha, neukalon malam nyoe di meunan. Meunan jih. Ureuëng hebat-hebat nyan nyang hana ramé. Lagée geutanyoe tajak sikula kan, lam saboh lokal, padub droe ranking sa? Sidroe. Soe peugah lhée droe? Lam saboh lokal sidroe ranking sa. Pakon beusidroe ranking sa? Sebab orang peringkat pertama itu orang nomor satu dalam satu lokal. Hanjeuet ramé. Nyan meunyoe na wali keulas geuboh ranking sa 10-10 droe lam saboh lokal, nyan gagak nyan payah peuubat. Dan hana jadeh, hana jadeh ground lé ranking sa nyan. Gée presiden lam saboh nanggroe, teutap sidroe jih. Karena presiden itu orang nomor satu dalam sebuah negara, hanjeuet dua. Maka oleh karena nyan putra, bék patah seumangat geutanyoe bila seandai jih takeuneuk peubuet buet gét, dit dukungan dan dit ureuëng nyang bantu. Cuman alhamdulillah, bak gampông geutanyoe nyoe sangat luar biasa respon atau seumangat untuk bak peubuet keubaikan. Tameudoa bak Allah Taala nyan ata nyan beubeurtahan. Selanjutnya, takzim wa ikraman lôn tuan kepada seluruh para yatim dan piatu, nyang mana deungon beureukat ureuëng nyan jeuet keu seubab malam nyoe lé geutanyoe tapeugét acara nyoe. Tameulakée bak Allah Taala deungon buet nyang geutanyoe peubuet nyoe beuneutamah rahmat oleh Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe banmandum. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan banmandum, peureulée bacut lé geutanyoe tameuceukeut teuntang masalah para yatim dan piatu. Beutateupeue lé geutanyoe, para yatim dan piatu nyan, nyan adalah sebuah barang yang sangat berharga dan istimewa dalam pandangan Allah dan Rasulullah. Maka oleh karenanya, bék na di antara geutanyoe nyang taanggap keuhadiran para yatim dan piatu adalah sebuah bahan gangguan bagi geutanyoe. Pakon meunan? Kareuna maklum bak geutanyoe, aneuëk yatim nyang ka yatim nyan, nyan jih kon keuinginan droe. Aneuëk piatu nyang ka piatu nyan, nyan juga kon keuinginan droe. Beutateupeue lé geutanyoe, meunyoe tanyoe seuréng tapeugét santunan aneuëk yatim, atawa tatem bantu para yatim, walau hana tasantun seureuntak lagée tapeugét nyoe. Dalam artian putra na keuleubihan bak geutanyoe, teutap tasisihkan keupada para yatim dan piatu. Nyan insya Allah, dunia dan akhirat Allah Taala akan neubantu geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tatem bantu para yatim dan piatu, nyan Allah Subhanahu wa Taala akan neubantu geutanyoe dunia dan akhirat. Rasulullah berkaitan dengan para yatim dan piatu, Rasulullah neupeugét jaminan untuk tamong syeuruga terhadap ureuëng nyang tem santun para yatim dan piatu. Lam saboh hadis Rasulullah neupeugah, "Kafilul yatimi lahu au li ghairih, ana wa huwa kahataini fil jannah." Sibarangkasoe ureuëng jitem tanggong aneuëk yatim, aneuëk yatim nyang jitanggong nyan baik daripada keuluwarga droe atau daripada keuluwarga gob, nyan ureuëng nyang tem bantu aneuëk yatim nyan deungon Rasulullah lam syeuruga singoh bagaikan dua jari ini. Watée Rasulullah neuucapkan kata-kata "kahataini fil jannah", Rasulullah neupeugét jaroe meunoe. Sama deungon putra, ureuëng nyang tem peutimang para yatim, janji Rasulullah, ureuëng nyan dalam syeuruga berdekatan dengan Rasulullah bagaikan dua jari ini. Tapi dengan catatan, kewajiban-kewajiban nyang laén mesti geutanyoe peubuet mandum. Bék salah tacok surah treuk. Teuka na hadis nyoe, seumayang hana lé, puasa hana lé, nyan hana tanggong jaweueb oleh Rasulullah. Berbicara akhirat sama dengan Rasulullah neujamin syurga terhadap ureuëng nyang tanggong para yatim dan piatu. Nyoe tanggong inoe kon semata-mata lé geutanyoe tabi makanan, kon semata-mata lé geutanyoe tajok pakaian, kon semata-mata lé geutanyoe tabi péng, tapi makna tanggong inoe tanggong lahé batén. Makna jih putra, kebutuhan jasmani aneuk yatim tatem bi dan juga kebutuhan rohani aneuk yatim leubeh-leubeh harus beutatem bi. Nyang peureulée takeuneuk peugah, tanyoe han glah teubak tapeutimang aneuk yatim bila seandai jih nyang tatem tanggong masalah donya tok. Sedangkan masalah akhirat, keu jak jok beuet aneuk yatim lé geutanyoe tameupeuleueh-peuleueh jaroe, han tatem meupike-pike teuntang peundidikan aneuk yatim, nyoe tanyoe han glah deungon Allah dan han glah deungon Rasulullah. Seubab nyan meunyoe bak teumpat gob, mungken bak geutanyoe nyoe kana cit. Keu masalah nyan peundidikan aneuk yatim, geumeuduek ban saboh gampông geupike kiban cara aneuk yatim beuna dalam peundidikan. Itanyoe seuring awai tacaci ngon tajok solusi. Meujan-jan lé geutanyoe hana jadeh sayang keu aneuk yatim gara-gara aneuk yatim nyan batat. Dan ureuëng seuring geucaci aneuk yatim, seuring beungéh keupada aneuk yatim gara-gara aneuk yatim nyan batat. Aneuk piatu nyan batat. Meunyoe meunurot pikeran lôn pribadi, aneuk yatim batat bak lôn ka cocok. Na aneuk yatim batat, meunyoe bak lôn ka cocok nyan. Dan di ateueh garéh droe. Na aneuk yatim, na aneuk piatu batat, wajar. Nyang kureueng cocok dan kureueng wajar, aneuk mantong ma, mantong yah, tapi rumpok batat. Nyoe tanyoe peureulée tagaris bawahi. Seubab biasa geutanyoe putra, awai tacaci deungon tajok solusi. Aneuk yatim pakon wajar batat, ijih hana lé ayah, ka neuwoe bak Allah, hana soe jaga ilée, hana soe bimbing ilée, maka wajar kehidupannya tidak terarah. Itanyoe watée aneuk yatim batat, langsong tapeusalah, langsong hana jadeh lé sayang teuh. Kon. Hanjeuet meunan. Batat aneuk yatim saboh sagoe, sayang keupada aneuk yatim juga saboh sagoe. Óh lheueh nyan berbicara tentang masalah dunia. Tanyoe lam udeb nyoe, nyoe meunyoe kheun awak nyoe putra berlaku hukum karma. Meunyoe bahasa laén putra, lam udeb nyoe na hukum alam. Hakikat bahasanya, dalam hidup geutanyoe nyoe berlaku sunnatullah. Makna jih, kiban lé geutanyoe tapeutimang gob, meunan gob akan dipeutimang geutanyoe. Tanyoe lam udeb nyoe hana tujan pajan meuringgai. Kadang i rumoh teuh mantong na aneuk cut. Aneuk nyang mantong ubeut-ubeut nyan mantong na sajan teuh. Uroe nyoe mantong na droe tapeutimang. Soe tu'oh aléh kadang, awai trok janji geutanyoe deungon Allah, awai meuringgai geutanyoe, itanyoe juga na takeubah aneuk yatim watée meuringgai geutanyoe. Meunyoe takeuneuk tanyong, aneuk geutanyoe nyang mantong na di rumoh, bila seandai jih meuringgai geutanyoe aneuk nyang ubeut nyan, ék item kalon lé gob, ék item peutimang lé ureuëng laén aneuk yatim geutanyoe, nyan jawabannya sangat tergantung kiban geutanyoe uroe nyoe bak tapeutimang aneuk yatim gob. Maka putra, bila seandainya tanyoe hana panyang umu, peureulée aneuk yatim geutanyoe beuitem peutimang lé gob, nyoe dari uroe nyoe lé geutanyoe taci meurunoe tameutimang-peutimang aneuk yatim gob. Dan beutateupeue lé geutanyoe, aneuk yatim nyan terlalu banyak keluh kesah dalam até. Cuma hana pai peugah. Nyang keujeuet Rasulullah meunyoe bak peutimang aneuk yatim nyoe hana peujaroe bak ureuëng laén, langsong terjun tangan droe Rasulullah. Pakon? Karena Rasulullah that neutu'oh rasa. Mantong lam kandungan Rasulullah wafat ayah tercinta. Umu 6 thon Rasulullah wafat ibunda tercinta. Keuluh keusah Rasulullah hana pat neupeugah keucuali bak Allah. Juga demikian, aneuëk nyang ka yatim uroe nyoe. Nyan lam peurasaan yatim nyan, nyan macam-macam tu. Ijih watée kalon aneuëk laén mantong ayah, gak peumeu'en lé ayah, geubloe nyoe, geubloe jéh lé ayah. Mereka punya keinginan yang sama dengan aneuëk-aneuëk nyang mantong yah. Tanyoe nyang mantong udeb, até uroe nyan seupôt tacok honda tapeuék aneuëk tapeumeu'en, lewat di sampéng aneuëk yatim, ikalon lé aneuëk yatim. Nyan lam até na, bila seandai jih lôn mantong ayah, lôn mungkin akan gak peumeu'en lagée aneuëk nyan. Tanyoe tabloe makanan keupada aneuëk teuikeue aneuëk yatim, ikalon lé aneuëk yatim. Mereka juga punya keinginan, punya perasaan, lôn bila seandai jih mantong ayah lôn, mungkin lôn akan lôn pajoh makanan putra nyang ipajoh lé aneuëk nyan. Juga berkaitan dengan peue-peue laén. Nyang keujeuet putra, cukup le keuluh keusah nyang na lam peurasaan yatim hana itupat peugah. Nyoe meunyoe sampai irumpok weueh aneuëk yatim dalam gampông geutanyoe gara-gara hana soe tampung keuluh keusah nyang na bak jih, yakinkanlah kehidupan geutanyoe akan morat-marit dan han teunang. Maka oleh karena nyan, tanyoe nyang mantong udeb nyoe, tanyoe nyang mantong sehat, tanyoe nyang mantong na, mari tabina aneuëk yatim nyoe seumaksimal mungkin lagée geutanyoe tabina aneuëk droe. Nyan aneuëk meutuwah nyan si hai rumpok pike peue laén jih. Meunyoe keu göt akai nyan si meubacut tan meubayang lam ulée. Pakon? Seubab jai that keinginan hai tupat peugah jih. Nyang meubayang lam até, nyang na lam pikeran, keinginan jih nyan beutrok. Tapi keinginan nyan hana itupat peugah, maka beurontak jiwa nyang keujeuet putra, soe nyang meurumpok meujanjai deuet. Soe nyang meurumpok meujanjan nyan hana göt sikap jih. Pakon? Karena ata nyang na lam até jih nyan hana itupat peugah. Keu ayah cukup rindu. Ineuk meurumpok ngon ayah hana lé ceurita meurumpok. Brat rindu aneuëk yatim keupada ureuëng syik, dan ayah aneuëk yatim nyang ka meuninggai nyan juga cukup rindu keupada aneuëk geuh. Hai bék ilée tapeugah ureuëng nyan, nyan nyang ka neujak neuwoe bak Allah untuk seulama-lamanya. Geutanyoe mantong nyang mantong udeb. Kan pernah terkadang keujadian lam udeb geutanyoe. Tiba-tiba lé geutanyoe payah tatinggai gampông untuk tameuranto gara-gara faktor ekonomi. Nyan meunyoe watée tabeurangkat nyan lé geutanyoe na takubah aneuëk nyang mantong ubit di rumoh. Nyang ipeugah haba mantong tilo-tilo alang mantong cék. Meurasa weueh teuh geutanyoe, meurasa seudeh teuh watée tabeurangkat. Dan watée geutanyoe ka trok bak teumpat peurantauan, nyan uroe-uroe nyang tanyoe lewati sabe-sabe teuingat teuka aneuëk. Siat tatelepon. Meunyoe lawét nyoe ka canggih, siat tavideo call, tatanyong kiban siat. Ukuran bukti rindu geutanyoe, watée lé geutanyoe ka tawoe rantau ban meurumpok ngon aneuëk, han tarupat meugeusue pih, han tatuoh meucom pih. Nyan dimnan rasa rindu geutanyoe nyang padahai putra perpisahan geutanyoe deungon aneuëk hanya dalam masa sementara. Bayangkan, bagaimana perasaan ayah aneuëk yatim nyang ka neuwoe bak Allah, dan bayangkan bagaimana perasaan aneuëk yatim nyang ka hana lé ayah sajan. Maka oleh karenanya, harapan geutanyoe banmandum, aneuëk yatim dan piatu nyang na lam gampông geutanyoe beusabe-sabe dalam keuadaan terkontrol dan terbina oleh geutanyoe banmandum.